Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di pelajaran Bahasa Indonesia. Kali ini kita akan melanjutkan materi tentang puisi. Pekan lalu kita belajar puisi lama, yaitu tentang pantun. Nah, sekarang kita lanjutkan ke puisi baru. Apa itu puisi baru? Puisi baru merupakan puisi yang sudah tidak terikat lagi oleh aturan-aturan, tidak seperti pantun yang kemarin, baik dari aturan jumlah baris, suku kata, ataupun rima. Jadi, bentuknya lebih bebas, ada beberapa ciri-ciri puisi baru, yaitu seperti berikut. Selanjutnya adalah cara-cara membuat puisi baru. Yang pertama, tentukan tema dan judul. Judul harus berhubungan dengan tema. Yang kedua, yaitu tentukan kata kunci. Kita harus mencari kata-kata kunci yang berhubungan dengan judul. Yang ketiga adalah gunakan gaya bahasa. Nah, karena kita belum mempelajari tentang gaya bahasa seperti majas dan perumpamaan, ini bisa dilewat dulu, ya. Dan yang terakhir, kembangkan puisi seindah mungkin. Susun kata-kata kunci tadi menjadi sebuah kalimat dan menjadi bait puisi yang indah dan bermakna. Itulah cara-cara membuat puisi. Setelah puisinya ditulis, tahap selanjutnya adalah deklamasi atau pembacaan puisi. Dalam deklamasi puisi, diusahakan teks puisi itu harus dihafal. Kemudian, bacakan puisi dengan lafal yang jelas dan intonasi, atau penekanan kata yang tepat. Perhatikan juga pemenggalan kata dalam setiap kalimat atau biasa disebut juga dengan jeda. Kalian masih ingat cara menentukan jeda? Kalian bisa memberi tanda-tanda jeda ini sebelum berlatih mendeklamasikan puisi. Nah, inilah tanda-tanda jeda yang biasa digunakan dalam deklamasi puisi. Dan berikut ada contoh deklamasi sebuah puisi. Perhatikan dan simak baik-baik, ya. Corona, pulanglah! Karya Yusi Windasari. Ketika karyawan sibuk dengan pekerjaannya, ketika guru sibuk dengan pelajarannya. Ketika pedagang sibuk dengan dagangannya. Ketika tentara, polisi sibuk dengan tugasnya. Ketika seluruh manusia sibuk dengan urusannya. Dari sebuah kota kau tiba. Mengenalkan dirimu bernama Corona. Kau menyadarkan manusia dari kesibukannya Tidak butuh waktu lama Seluruh dunia langsung terpana Namun corona Kurasa cukup kau di dunia Banyak manusia sudah siaga Karena dirimu yang mendunia Pulanglah, Corona! Ku ingin Ramadan yang ceria, ku ingin berjumpa keluarga di Idul Fitri yang mulia. Pulanglah, Corona! Terima kasih atas pelajaran berharga, bahwa dunia hanya sementara dan Allah lah segalanya sampaikan padanya. Ampuni kami yang lalai atas perintahnya. Itulah contoh dari deklamasi puisi. Dan sekarang waktunya adalah tugas. Buat tiga bait puisi buatan sendiri. Ingat ya, puisi baru itu ada pengarangnya. Jadi tidak boleh Menyalin dari Google karena ada hak ciptanya, temanya masih yang berhubungan dengan Corona. Setelah dibuat, deklamasikan puisi tersebut, minta orang tua untuk merekamnya. Yang harus dikumpulkan adalah foto puisi dan video deklamasi. Biasa, kumpulkan tugas ke guru Bahasa Indonesia masing-masing, ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.